Аллагьас нилъ гӀайибал хъищулес гьаругеги. Аллагьас нилъ инкаралъул агьлулъун гьабугеги. Гьебмехалъ инкар гьабулев чи баракат щвечӀо хутӀилин, махӀрумлъулин абун буго, Аллагьас нилъ махӀрумал агьлуялъ гьаругеги, диналъул вацал. Ниж дагьабцин гӀумраялъ рукӀана, гьанже Мадиналъ хурхараб дагьа-макъаб бицизе бокьун буго. Мадина хӀакъикъаталда аварагас 10 сон жаниб бараб шагьар буго Мадина шагьар, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. ХӀисаб гьабе гьанже, 10 соналъ чи жанив вугонани, чам иццтӀа лъим гьекъон батилареб Бичасул аварагас гьеб бакӀалда, гьебмехалъ чам мажгиталда жанив лъугьун как бан батилареб, чам чиясул рокъове лъугьун, гьебмехалъ гьоболлъухъ ун ватиларев, чам бакӀалда рещтӀин гьабун батилареб, гьеб кинаниги жоялъ, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг ракӀалде щвезавулеб бакӀ буго Мадина хӀакъикъаталда. Кинаниги бакӀалъ, кинаниги жоялъ, гьанже цо дагьал вагьабияз хвезабунги букӀинчӀха доб, букӀананиги жакъа цо дагьаб дол хӀукуматалъул бутӀрул хисараб мехалда, политика хисулеб къагӀида букӀунелъул, исторический бакӀалда гьацӀи гьарулелги руго, гъолъулги, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, цо-цо жо сабаблъун бокьараб жо Аллагьас дин цӀунулеб къагӀида бугелъул, ахираталда жиндие кигӀан дагьаниги бутӀа гьечӀев чи сабаблъунги гьаб дин щула гьабилин абун буго Аллагьас. Гьаб дин Аллагьас толаро. Заман-заманалъ гьаб цӀилъулеб букӀуна. Цо капурчи сабаблъунги чамгиял чи, гьебмехалъ кигӀан дагьаниги ахираталда жиндие бутӀа гьечӀев чи сабаблъун тӀамунги Аллагьас гьаб дин щула гьабула, нилъеда бараб жо гьаб диналъе букӀунаро. Бокьарав чи сабаблъун тӀамула, ну, нилъее щванани, хъулухъ гьабизеги, гӀадамасе кумек гьабизеги кӀвараб, нилъеца бажарараб жо обществоялъ гьабизе, гьеб нилъ руго талихӀ бугел чагӀи. Амма нилъ гьечӀогойила абун Аллагьас гьеб толеб къагӀида Аллагьасул букӀунаро, гьебмехалъ Аллагьас жиндирго хӀукму-къадар билълъахъизе толаро. Гьанже гьеб Мадинаялда гӀемерал мажгитал руго дов аварагас жаниб как барайилан абун, гьебмехалъ. Гьанже цере-цере лъалел рукӀинчӀел чамги иццал руго дора. Гьебмехалъ чамги, гьебмехалъ, авараг жаниб лъугьараб ахал руго дора. Цо ах буго дора Салману Фарисиясул ахил абун, Салману Фарисияв дов персав вугоха. Персав вуго дов, дов вукӀана дов цере ислам бачӀиналдаго заманалъ, бищун диналъул чийила абун цо чиясе хъулухъ гьабун, гъосас цадахъ чӀарав чи гъов холеб мехалъ цояс цогиясухъе васигат гьабун, гьанже цогиясухъе васигат гьабун гьадин цоцазухъе ун, ахиралда вугес гъоса абун букӀун буго, холеб мехалъха, гьанже мун аскӀове айила абизе чи жинда лъаличӀинха, нахъ заманалъ гӀараб ракьалдехун вахъизе вугин авараг, гьебмехалъ ахирисеб авараг, мун гьенехун нух балагьейинха дуцайилан абун. Гъов унаго, мехалъ гъов цадахъ ккарав жо довехун гӀараб ракьалда вачейилан абун, Мадиналда вачейилан абун цадахъ вачараб караваналъ гӀадамазха ав лагъ вугин жодорилаги абун, ав хиянат ккавун вичана ав. Вичизе вичун лагълъиялда цоясухъа ккун, жугьутӀас гьанже гъодин доваги вукӀаго, асда вихьулев вуха аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, гьамалъиги гъоб заманалъ рихьизе рихьун гьазда иманги лъун гъодин вугев чи, дов жугьутӀас лъураб букӀана асе условия 300 чамасдакил гъветӀ тӀад пихъ гӀезегӀан, гьебги дуца жиндие кьунани, гьебмехалъ, цо пуланаб меседил къадар гьадигӀансеб меседги кьунани, жинца мун лагълъиялдаса тархъан гьавила. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабазда, гьадинаб чи жо лъун буго нилъер диналъул вацасе, рачӀа нилъеца кумек гьабизе. БакӀарун, бугес бугеб жо бакӀарун, гъоб абурагӀан меседги кьун буго, гьав, гъутӀбиги рачӀун вуго гъоз, аварагас чӀезеги чӀун, гӀалайгьиссалату вассалам, 300 гъветӀ, гьадаб соналъго пихъ бан буго гьадаз, гьадаб соналъ. 4-5 соналъ жанибго гӀолареб пихъ гьадаб соналъ кьуна, цо гъветӀ бакъван батун буго, Бичас аварагас абун буго, гьагъаб гъветӀ щиб, щиб гьалъие ккараб? Валлагь, гьеб ГӀумарица чӀараб букӀанилан буго, ГӀумарас гьавасха. Аварагас бахъизе бахун чӀезеги чӀун, гьагъабго соналъ пихъги кьун, гьагъаб Салман тархъан гьавураб, гьагъаб баккараб иццги, гьагъасул ахги жакъа къвалъги Мадиналда буго доб. Ну, гъутӀби рукӀинищха доб заманалъ рукӀарал гъутӀби гьечӀоха, ну, гьадабго бакӀ буго доба. Гьададинаб бакӀал гӀемерал руго дора Мадиналда. Цояс бихьизабуна доба цо ракь буго, доб, цо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир лъим гьекъезеги, гьебмехалъ, жу хвараб мехалъ гьаб иццалъ чурин жуйил абун тараб цо ицц буго доба. Доб иццал аскӀоб бугоан ракь, гьабсагӀат доба бугоан лъималазе футбольный площадка гьабун. Доб ракь букӀана, хӀакъатал цояс бицухъеха, Аллагьасда лъала, гъоба цояв унтараб мехалъ, Бичас аварагас гьаб нилъер ракьалдалъун, нилъер цоясул хӀацӀуялдалъунилаги абун, хӀацӀуги бахун, гъоб ракьалда цузеги цун, гьебмехалъ гъосул гъочиясда хъвазе хъван, гъочи сах гьавураб мехалъ ракь букӀана доб. Югъо гӀадамаз гъодинаб бакӀ букӀун, гъоб ракь нахъе босун, Аллагь гьабизе гӀадамал капурлъизе гуро хӀинкъун рукӀун, аз метра бахун бугоан гъоса нахъе. Площадка гьабулеб бугилан абун гӀиллаги, гӀузру бачун. Гьагъадинаб, нилъ капурлъизе гурел цӀакъ хӀинкъар чагӀи ругъал. Гъодина асарал лъугӀизарун гъол чагӀаз. гьабиялъ. Дора, мисал, СабгӀул масажидил абун Хандакъалъул гъазават бахъараб, дора чамго масжид букӀана, риххун лъугӀизарулел рукӀана дозул мажгиталги. Гьанже щварма саламатго Салман Фарисиясулги аварагасде дугӀаялъе жаваб щвараб Масжиду ФатхӀил абун буго доба тӀад мажгит, доб анкьавалъул цо чамго мажгит къачӀан ругоан дол. Цо къачӀан, цо исторический бакӀал хӀисабалдаха, цо история цӀи гьабулев гӀадин, гъодин бакӀал къачӀан, цо талихӀалъ гъодинги буго, Аллагьасе рецц. Гьединаб цоги мажгит буго, час аварагас дова Масжидул Ижабатил амуха. БаъдӀа цо бакӀа жаниги лъун, цо бакӀа чагӀазул авалалда букӀараб мажгиталда аварагас какги бан гьарун буго лъабго дугӀа. Лъабго дугӀа буго аварагас, кӀигоялъе жаваб кьунин жиндие, цоясе кьечӀилан буго. КӀиго щиб гьеб? Жинца гьаранин БетӀергьан Аллагьас: «Я БетӀергьан Аллагь, гьеб мехалъ бакъ бухӀи щун, гьеб мехалъ ракьалъи щун, ракъуца хвезарунгун жиндир умматил», абун, Аллагьас жиндие гъоб жаваб гьабунин. Ракъуца хвезе жинца дур уммат гьабиларил абун. Цоги хӀинкъиялъги гьабугейин абун, эбги жаваб щванин, жинца цоги гьаранин, нижедаго гьоркьоб междоусобицаби, дагӀба-рагӀи, кьал, цоцазда гьоркьоб бугеб питна-кьал, гьебги биччагейин жиндир уммат гьоркьоб абун, гьеб Аллагьас жиндие жаваб кьечӀин. Элъ жакъа нилъеда бихьулев, нилъеда гьоркьоб бугеб дагӀба-рагӀиги, махал цоцал ругел, цоцал чӀвайги, чамги, махал жугьутӀалги, долалги рукӀаралъув тезе тун, гьада Сириялда нилъеда лъала, махал исламалъул чагӀи цоцазда данде, хӀукуматалда данде рагъул ругел абуржаги рицун, кабурчи вугин Башар ал-Асадил абуржаги рицун, досие куфруги гӀунтӀизабун, правительствоялда дандеги рахъун, бусурбаби цоцал рагъизе рагъун, чамго миллион тӀагӀизаруна. Жакъа къоялъги руго цоцал кьвагьули. Жакъа къоялъ мажгитал жан кьвагьула, вачӀун ИГИЛалъул чияс, дол аз боевикалила, террористалилаги абун, мажгитал жан чагӀи кьвагьула. Щиб жо гьола? Дагьасан Кабардино-Балкаралда букӀана полициялъул пост кьвагьун. Ле, щуго милиция чӀванила абун, исламалъе щиб тӀадегӀанлъи гӀай кколеб? Щиб тӀокӀлъи бугеб? Жалго цо чӀван, полиция чӀван, милиция кьвагьун, ккезе буго щиб диналъе дида бичӀчӀуларо. Гьединаб жо буго идеология хисизабун гӀадамазул. Идеология хвезабуна. Долал чӀван букӀуна гуро дин букӀуна хӀакъаталда. Гьединлъидал цо бусурманчи чӀвай гьаб дуниялги зоб-ракьги тӀаса ин бигьа буго Аллагьас аскӀоб цо бусурманчи мехалъ чӀваялдаса. Элъ нилъ цоцазе руссинабун гурони цогиязулгун хабар бициялда иш гьечӀо. Элъ гъоб аварагасе дугӀа, гӀалайгьиссалату вассалам, гьарараб гъоб дугӀаялъе жаваб кьечӀелъул, нилъеда гьоркьоб дагӀба-рагӀиги питна-кьалги амасхъу чӀезегӀан букӀизе батила. Гьеб жакъа нилъедаги бихьулев вуго, чам чияс чам жо бицун, цере рахъун, дов бицун, аб бицун, устарзаби какизе байбихьана, гьебмехалъ церехъаби какизе байбихьана, муфти, амирул муъминин церехъа какана. Ну, гьаб жо жакъа къоялъ букӀараб гуро. Нилъеда лъала Абу Бакр асхӀаб жиндирго хвелалъ хвана, аварагасул гӀашикълъун хварав чи Абу Бакр асхӀаб. ГӀумар асхӀаб нилъеда лъала чӀван хвана. ГӀусман асхӀаб Къуръан цӀалулев чи чӀван хвана. ГӀали асхӀаб какда чӀван хвана. Гьесда хадув чам халифа чӀвачӀев. Чамги чӀван-чӀван гьедин гурищ хварал. Гьебмехалъ имам гӀемер заман гьечӀо. Имамасда данде рахъарал чагӀи чам рукӀарал. Имамасда цадахъ ругел чагӀи чам рукӀарал. Гьелъ жакъа къоялъги къиямасеб къо чӀезегӀан гьагъадин цоцалъ, цоял поддерживать гьарулел, цоял данде чӀарал. Нилъни обычный гӀадамалил тела, нилъни обычный гӀадамалил тела. Аварагас нилъеда ракӀалда бугури, аварагас абура, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ва дир буги гӀишкъуги шавкъги дир диналъул вацал рихьизе». Ва асхӀабзабазда абун буго, Бичасул авараг, жал гурищ дур диналъул вацал? Гурин абун буго, нуж жиндир асхӀабзаби руго. Гьебмехалъ жиндир диналъул вацал руго, живги вихьичӀел, жиндир бицунел рагӀараб жоялда жиндаги божун, жинда иманги лъун, жиндир динги ккун, жинда нахърилълъарал чагӀи гьел ругин жиндир диналъул вацал, гьел чагӀи рихьизе бугин жиндир гӀишкъула абун Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже нуж гурил абун асхӀабзабазда абураб мехалъ, асхӀабзабаз гъозда абунаха, нужеда жиндир мугӀжизатал рихьула. Авараг вукӀана щибаб галиялъулъ жиндир гӀажаиблъи бугев чи. БецӀараб къобе вачӀанани, аб чирахъ баккар гӀадин гвангъулев чи вукӀана Бичасул авараг. Гьанже аварагас гьумералъ бал цӀураб моцӀ кинаб жоха букӀунеб? 15-16 сордоялъ. Гьелъул нужеда лъалаха гвангъараб моцӀги, зодир ругел цӀвабиги. Гьеб буго гӀадамаса кинаниги берцинлъиялъул гӀарабаз рехсей гьабулеб букӀараб жо доба бугеб цӀваги, моцӀгиха. Гьелъухъги балагьун, киналъулда гьаб гвангъараб моцӀдай берцинаб буго Бичасул аварагас гьумердайилан абун, гӀадамал щаклъулел гӀадинаб берцинаб гьумералъ чи вукӀана Бичасул авараг. Жив вихьарав чи рокъовеги ун, рокъов хӀалхьи букӀунарал Бичасул аварагасухъ гӀадамал рокьи ккарав чи вукӀана Бичасул авараг. Гьединаб жиндир тӀабигӀатги хасиятги аскӀов вачӀараб берцинаб махӀги, жив араб бакӀаса берцинаб махӀги бугев чи вукӀана Бичасул авараг. Гьеб щибаб жоялъулъ гьеб хӀикмат бугев чиха. Гьагъадин авараг вукӀананиги, аварагасда дан иман лъечӀел чагӀи рукӀана, мунафикъзабийил абун аварагас жодор цӀарал, гьебмехалъ ХӀузайфатул Яман абурав асхӀабасухъе кьун тарал чагӀи. БицинчӀоха, нилъеда гьоркьор ругелха, какдеги рачӀунелха, Гьебмехалъ, амма рекӀелъе гьагъаб щиб жо бихьана, рекӀелъе иман лъугьинчӀел чагӀи рукӀана мунафикъзабилан. ГӀумар асхӀаб бетӀерлъуда ккараб мехалъ, ГӀумар асхӀаб балагьулев вукӀун вуго, ХӀузайфат унадай, пулан чи хвараб мехалъ, как базе, жаназал как базе. Дов анани гурони ГӀумар ун вукӀун гьечӀо, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. ГӀумар асхӀаб кьолев вукӀун вуго гъосда цеве, живго жинда божунгутӀи хӀисаб гьабе. ГӀумар асхӀаб вукӀана алжаналъул рохел бицарав чи. ГӀумар асхӀаб вукӀана кӀиабилев халифа, ГӀумар асхӀаб вукӀана кутакав чи, ГӀумар асхӀаб вукӀана кив вугонаниги битӀухълъи ГӀумар асхӀабас цадахъ букӀине бугел абурав чи. Жиндаса хадув авараг вукӀанани ГӀумар асхӀаб вукӀинилан абурав чи вукӀана. ВукӀананиги ГӀумар асхӀаб гьитӀинаб лъимер эбел-инсуда цебе гӀадин чӀолаан ХӀузайфатида цебе: «Ле, ХӀузайфат, аварагас мунафикъзабазул цӀаралги бицарав чи вуго мун, дида гьоркьоб бугищ гьеб мунафикълъи?» — ила абун, балагье цо жиндихъила абун, ГӀумар асхӀаб гьезда цеве чӀолаан жиндаго гьедигӀанги жинда божичӀого. Элъ нилъеца жакъа къоялъ чамги чияс доб аб жо бицунилан хӀикмат гьабизе ккараб жо гьечӀо, гьедигӀан хӀикматав чи вукӀананиги Бичасул аварагасда иман лъечӀел чагӀи рукӀана, гьагъадин какдеги рачӀун жиб-жиб къоялъ авараг вихьулел рукӀарал чагӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Элъ нилъеца кидаго Аллагьасда гьаризе ккараб жо буго, нилъер ярагъ дугӀа бугелъул: «Я БетӀергьан Аллагь, питнаялъул чагӀилъун ниж гьаруге, нилъ сабаблъун гӀадамазе зарал кколел чагӀилъун гьаруге. Я Аллагь, нижги нижер устарзабиги нижер эбел-эмен дуца питнаялдаса цӀуне, битӀараб нухда ниж тӀоритӀе, Аллагь. Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин». Жиб-жиб къоялъ гьарулев вукӀана нилъеца: «Игьдинас сиратал мустакъим». Я Аллагь, дуца ниж битӀараб нухда тӀоритӀе. ЦохӀо битӀараб нухда тӀоритӀе абун течӀого, «Сиратал лазина ан'амта гӀалайгьим», дуца битӀараб нухда тӀоритӀарал, дуца гьебмехалъ нигӀматал кьурал, гӀелму, гӀамал кьурал чагӀазул нухда тӀоритӀе, Аллагьила абун, гьагъаб жо нилъеца кутакалда, гьебмехалъ ахирзаманалъ кутакал гьаризе кколеб жо буго, нилъеда бихьулеб буго Дагъистаналда гӀезегӀан чагӀаз берал лъун руго, гьужум гьабулеб буго, рагъ гьабизе лъугьана, рагъ лъугьинчӀо, гьебмехалъ вагьабиял кӀанцӀизе лъугьана, эзулги рагъ лъугьинчӀо, Турциялдаса гьужум гьабуна нилъерго чагӀаз доб бицун информационный рагъ, элъулги цо гьечӀеб мехалъ, нилъедаго гьоркьоса чагӀи тӀай тӀамунги, нилъеда гьоркьоса чагӀи цоцазда данде рахъизарунги, нилъее ани цо бунт къварагӀараб гӀадинаб цо обстановка, положение буго. Аллагьас цӀунагиха, Аллагьас нилъ киналго рухӀ бахъал аскӀор ритӀун ккезе гьареги, Аллагьас нилъ жакъа гьанир данде гьарун ругел гӀадин, къиямасеб къоялъ аварагасда цадахъ, нилъер устарзабазда цадахъ, эбел-эменги нилъги, нилъ рокьарал, нилъ рекьаралги Аллагьас данде гьареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.